Ora, gibuyan ang propen. Wala, doy. Wow. Hop. Propen final. Here in Lexi boy. Ay, shit. Wow. Para Michelin Rivera. Allah! Wow. Grabe naman sila. Wow. Propen final here in Lake Cebu. Nakauna Michelin Rivera, Rai Vaitit, Doy Bandigan, Stanley, Dodong, Kimboy, and then Jesse Pineda. Darah Michelin, Rai. Hop. Lah. Wow. Grabe ito ora. Ang lupa nagtaman guys. Ora. Dikit ang laban apa do? Rai versus Michelin. Allah. Oh, ganun mo makaidagalan eh. Allah. Wow. Allah, nagkadaol na po driver din. Nagkadaol na po. Gilagas na po. Gilagas na po si Mitzi ni Rai. Grabe. Allah. Hop. Allah. Grabe. Rai Vaitit versus Michelin Rivera. 12 laps. La. Allah. Wow. Allah. Ay, sipiat Rai. Sipiat. Hoy. Sipiat. Layo pa kayo. Doy, Stanley, Kimboy. Wow. Boy Lohe, Dodong and Jesse Pineda. Malayo pa tayo. Araw. Diagir si Piazzi Rai oh. Wow. Nagkadaol na po. Wow. Allah. Nagkadaol na po Rai Vaitit. Sokora guys si Madam Klaw. Allah. Ay, Kimboy, tumiras Kimboy. Ay, JC, anong nangyari? Nagkadaol na po. Nagkadaol na po. Boy. Allah. Wow. Hala. Nanapot si Rai sa likod. Allah.
Grabe kanindot nga laban bay. Grabe kanindot nga laban. Grabe makatiyas si Pem Klaw-Klaw. Ah. Allah. Allah. Grabe. Bakbakanan to the max yun. Bakbakanan to the max. Tora. Allah, nah, namun sila dire. Ops. Allah. Mabilin. Allah. Wow. Grabe kanindot nga laban. Allah. Allah. Wow. Ay, Kimboy ng third. Allah. Kimboy Melina, tumira. Grabe. Malayong pa tayo. Allah. Marami pang pwedeng mangyari. Wow. Battle of champion. Metzel Rivera versus Rai Maitit. Hala. Grabe kadikit. Hala. Mabilin, mabiyaan. Grabe. Grabe ka nagpans Rai ay. Wow. Allah. Nahanap sila. Wow. Gandang laban. Ah! Grabe, was-wasana ito na Max yun. Tumigit ka lang, huwag kang malikot. Soko na kayo si Madam Klaw-Klaw. Allah. Ito, pagkaraganak pa si Rai. Wow. Allah. Champion. Grabe. Ay, sumipiat Rai. Naluya na si Rai. Naluya na. Layo pa kayo ta, wala pa tayo white flag. Suara Tired Kimboy Pineda. Oh. Allah. Grabe Smithy bay. Trail blocks. Wala na, luya na sa Rai.
Loya na si Ray Ray yun. White flag for Michelin Rivera. Wala yun, back to back yun Michelin. Waiting for checkered flag, Michelin Rivera. Relax lang. Relax na, Michi. Try by it. Wow. Alay kaya gyud. Ngolingo gyud. Checkered flag. Champion, back to back champion Michelin Rivera. Second, Ray Bite It. Third, Kimboy Pineda. Checkered flag.